Selamat datang di channel kami Tech2B2, tempat Anda akan menemukan solusi terbaik untuk masalah tidur Anda. Hari ini, kita akan membahas cara mengatasi ngorok saat tidur, penyebabnya, dan ramuan alami yang bisa membantu Anda tidur nyenyak tanpa mendengkur. Jadi, mari kita mulai. Penyebab ngorok saat tidur. Pertama, kita akan membahas beberapa penyebab umum ngorok saat tidur. Beberapa di antaranya adalah 1. Kebiasaan tidur. Tidur telentang bisa menyebabkan lidah dan jaringan lunak jatuh ke belakang tenggorokan, menyebabkan ngorok. 2. Kelebihan berat badan. Lemak di sekitar leher dapat menekan saluran udara, menyebabkan ngorok. 3. Hidung tersumbat. Hidung yang tersumbat atau septum deviasi bisa menghambat aliran udara, menyebabkan ngorok. 4. Konsumsi alkohol. Alkohol dapat merelaksasi otot-otot tenggorokan yang dapat menyebabkan ngorok. Ramuan alami untuk mengatasi ngorok. Sekarang, kita akan membahas beberapa ramuan alami yang dapat membantu mengatasi ngorok saat tidur. 1. Madu. Madu memiliki sifat antiinflamasi yang dapat mengurangi pembengkakan di tenggorokan. Campurkan 1 sendok makan madu dengan air hangat dan minum sebelum tidur. 2. Minyak esensial. Minyak esensial seperti lavender dan eukaliptus dapat membantu membuka saluran udara. Teteskan beberapa tetes minyak esensial ke dalam diffuser atau semprotkan di sekitar tempat tidur Anda sebelum tidur. 3. Jus lidah buaya. Lidah buaya memiliki sifat antiinflamasi yang dapat membantu mengurangi pembengkakan di tenggorokan dan mengatasi ngorok. Minum segelas jus lidah buaya sebelum tidur untuk hasil terbaik. 4. Kunyit. Kunyit memiliki sifat antiinflamasi dan antibakteri yang dapat membantu mengurangi pembengkakan di tenggorokan dan mengatasi infeksi. Campurkan 1 sendok teh kunyit bubuk dengan segelas susu hangat dan minum sebelum tidur. Tips tambahan. 1. Olahraga pernapasan. Melakukan latihan pernapasan seperti pranayama dapat membantu menguatkan otot-otot pernapasan dan mengurangi ngorok. Cobalah meluangkan waktu 10 atau 15 menit sebelum tidur untuk melakukan latihan pernapasan ini. 2. Posisi tidur yang tepat. Mengubah posisi tidur Anda, seperti tidur menyamping, dapat membantu mengurangi ngorok. Anda juga bisa mencoba menggunakan bantal khusus yang didesain untuk mengurangi ngorok. 3. Jaga kelembapan udara. Menggunakan pelembab udara di kamar tidur dapat membantu menjaga kelembapan udara yang optimal dan mengurangi ngorok. 4. Hindari makan berat sebelum tidur. Makan berat sebelum tidur dapat menyebabkan ngorok. Cobalah untuk makan makanan ringan beberapa jam sebelum tidur. Itulah beberapa solusi eksklusif yang bisa Anda coba untuk mengatasi ngorok saat tidur dan tidur nyenyak. Semoga informasi ini bermanfaat bagi Anda. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe ke channel kami untuk mendapatkan tips.